Un felis mainta pa abo mi oyente stimá. Awe atrobe nos t'ei pa nos banda e palabra di e siman ai lès di e siman aki. Un bia mas nos ke bolbe kompartí ku bo speshalmente kon e lès ta guia nos pa nos por tin un mehor komprondementu di e trabou ku e Spiritu Santu ta hasi atraves di nos yudando nos komprondé Palabra di Dios. Mi ta pidi bo kariñosamente kompañá mi den un palabra di orashon promé ku nos kuminsá ku nos lès di awe. Bondadoso Dios, nos ta yama danki pa e privilegio di por studia bo Palabra, i nos ta gradesido pa e Spiritu Santu ku ta kompañá, guia i hasi nos mas sabí spiritualmente. Nos ta pidi bo kompañarismo bo bendishon di manera speshal, tantu pa nos komo e nos oyentenan, den e dushi nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bendishon bia mas pa bo ku ta huntu ku nos awe meinta. E lès di awe, nos ta ban kue e lès di djamars, e dia tres di yanüari, ku e título E Spiritu Santu i e Konfiabilidat, e Bèrdat di e Skritura. Bo tabata sabi ku un di e kosnan mas spektakular ta ku hende por komprondé Dios? Mi ke pa bo pensa un ratu so kon magnífiko i kon grandi i kon sublime Dios ta, i ku ami ku bo ta haña e privilegio di por komprondé Palabra di Dios. Ta un kos sobrenatural e ta. No ta un kos humano. Ta un kos sobrenatural ku ami ku bo ta yega na wòrdu konektá ku e Palabra di Dios atraves di algu ku nos a studia e dos dia di ayera, ku ta e revelashon. Dios kaminda e bèrdat ta wòrdu revelá na nos. Atraves di ken? Atraves di sernan humano. I otro un kos ta, e ta wòrdu inspirá tambe. Dus, no solamente e ta wòrdu revelá na nos, pero tambe e Spiritu Santu ta inspirá e palabra ku e por yega serka nos. Awor, ta importante pa nos tene na kuenta ku ta e mesun Dios, den forma, den persona di e Spiritu Santu, ta trahando ku hende. Awor, si e ta sali for di e mesun Dios bini na hende, e no por tin diskrepansia den dje, no tin por tin kontradikshon den dje. Dus tur lokual den Dios su mente ta wòrdu pone na nos alkanse ku nos por komprondé. Kon nos ta yega na komprondé? Atraves di e mesun Spiritu Santu ku ta bai ta guiando nos. Tin algun kosnan ku ta importante pa nos tene na kuenta kuné. Den e buki di Salmo, Salmo kapítulo 119, mas spesífiko versíkulo 60, e ta bisa algu ku ta grandi. E ta bisa, Bo palabra, papiando di Dios, bo palabra ta bèrdat. Awor, un hende lo puntra, Kon mi por sa? Kon mi por konfia? Kon mi por kere? Kon mi por mira? Kiko por hasi mi para riba ku e palabra di Dios ta bèrdat? Mi ke pidi bo kariñosamente, ban ku mi den buki di Génesis. Génesis kapítulo dos. Si bo lesa Génesis kapítulo dos versíkulo dieseis, bo ta haña kaminda Dios ta bisa Adam ku Eva na kreashon pa nan no kome di e palu di e fruta di e palu meimei den e hòfi. E Palabra di Dios, nos ta bek atrobe. Den e tempu ei no ta tin lokual ku nos tin awe. Dus no ta tin ku e Spiritu Santu mester a bini den mente di e hende atraves di Dios pa bin bisa e hende un kos. No. E tempu ei, pa e motibu ku no ta tin piká, e hende ku Dios por a papia ku otro. Den e kaso ku Dios ta bini serka e hende, Adam i Eva, bisa nan, For di e fruta, òf e fruta ku boso ta mira dje palu e mei di hòfi, no kome di dje. Kiko nos, kiko nos por yama esei? E Palabra di Dios. Dus mi ke pa mi, mi ke pa ami ku bo tene n'esei, e Palabra di Dios. Awor nos ta mira ku e ta di konfia òf e no ta di konfia. Ku mi por kere riba dje, mi por konfia den dje, mi por para riba dje òf mi no para riba dje. E Palabra di Dios tabata, Lo bo no kome, si bo kome bo ta muri sigur. Kiko tabata e pensamentu di e hende humano? Ban wak e Génesis kapítulo tres, versíkulo seis. Lo bo haña nan skibí ku Eva, ora ku el a mira e fruta, no inspirá dor di Dios, sino ku un konsehero di e enemigu, Eva a mira e fruta komo algu bon. Eva a mira e fruta komo algu apetitoso, algu saludabel, algu ku por yud'el a bira mas sabí. Kiko Eva a hasi? Eva a desobedesé. Dus e no a kumpli ku e Palabra di Dios, el a no a sigui e Palabra di Dios, sino el a sigui su mes pensamentu humano, su konklushon humano. I esei a hiba ku si bo ban ku mi ora ei den kapítulo sinku, versíkulo kuater, versíkulo sinku di buki di Génesis, Lo bo haña ku Beibel ta bisa bo, Adam a biba 930 aña i el a muri. Awor, pregunta na abo tambe, oyente. Bo ta mira kuantu bèrdat e Palabra di Dios ta? Pasobra e Palabra di Dios a bisa, Si bo kome dje fruta dje palu meimei den e hòfi, lo bo muri sigur. Eva, Adam, no a obedesé, no a sigui e Palabra di Dios. E konsekuensha ta ku nan tur dos a muri. Entonces, pa ami ku bo por haña e konfiansa ku e Palabra di Dios ta bèrdat, e úniko kaminda ku nos ta hañ'el ta revelá den e historia di Dios den Beibel. Sorry, e historia di humanidat i Dios den e Skritura Santu. Si bo kohe for di Génesis, Éksodo, Levítiko, Númberonan, Deuteronomio bin patras, lo bo mira kaminda Dios a bisa hende hasi òf no hasi, i ora hende a obedesé Dios, lo bo mira e historianan di bendishon. Pero tristamente, tambe lo bo tuma nota di historianan kaminda hende a pèrdè bida òf desgrasnan a sosodé ora hende no a obedesé e Palabra di Dios òf ora hende no a kere den e Palabra di Dios. Awor mi ke bo para ketu ku e Palabra di Dios ta di konfia, anto e meresé tur, pero tur, pero tur nos aseptashon. Pasobra ningun kaminda den Beibel ainda hende, ser humano, nos por menshoná kualke nòmber si nos ke, no por mustra kaminda Dios a primintí algu i e no a kumpli. Òf el a bisa ku un kos no ta bon i e no ta bon. Òf el a bisa un kos ta bon i e no tabata bon. Entonces tur lokual ku Dios a bisa semper a kumpli manera el a bisa. Entonces e palabra di Dios ta di konfia. Awor ta esei mi ta kere men ku bo, mi oyente stimá. E e kos grandi. E Dios magnífiko aki, e Dios glorioso aki ta permití ami ku bo komprondé su bèrdat. Solamente komprendé e bèrdat di Dios ta pone ku mi no por kai den mentira ku lo hiba mi na morto. Dus, mi konfiansa den Dios su Palabra mester ta mester t'ei, pasobra e por prueba mi ku lo mi lo mi tin bida i bida eterno. E siguiente kos, Tin e konsepto kaminda hende ta pone aserka dje Palabra di Dios òf nan ta kita for dje Palabra di Dios. Komprendé atrobe, mi ruman stimá. Na momento ku Dios duna su Palabra, e ta para kompletamente komo tur e bèrdat. No tin mas bèrdat. Na momento ku Dios a bisa Adam i el a bisa Eva no kome di e fruta, tabata tur e bèrdat, no kome dje fruta. Na momento ku enemigu a serká i bisa e kontrali lokual Dios a bisa, lo bo no muri sigur. Ora hende komele, hende a muri. Dikon? Pasobra a Eva a habri un porta masha fini mes di hala un banda e Palabra di Dios i pone e konsepto humano den su mente. Dios, el a laga su mente, su wowo, su smak, su emoshon kuminsá guia su rasonamentu. Mi ta ripití atrobe, Eva, ora ku el a tende lokual ku e enemigu a bis'el, a permití su rasonamentu bai traha edifiká lokual ku el a skucha na nan. I su wowo, i su boka, i su sintimentu, i su emoshonnan a hib'el na habri un porta chikitu di pensa, Podisé e tin rason. I e podisé ei tabata tur lokual tabata tin mester pa Eva por a kometé e piká ku el a kometé. Ami ku bo no tin ku yega kaminda Eva a yega. Nos awe tin e Spiritu Santu huntu ku nos. Siendo ku nos no tin e relashon di por mira Dios kara a kara i papia kara a kara kuné, Dios no a laga nos bandoná, sino e ta bisa ku el a hiba nos na tin e Spiritu di bèrdat. Si bo lesa den e buki di Juan kapítulo dieskuater versíkulo dieshete, e ta bisa bo ku e Spiritu Santu a wòrdu yamá e Spiritu di bèrdat. Siendo ku e Spiritu di bèrdat awor, konforme di lès, e Spiritu, e Spiritu Santu i spiritualidat, dus e Spiritu Santu deal ku hende su bida spiritual, e Spiritu di bèrdat ei, e por guia nos un kos ku no ta bèrdat. Dus, e Spiritu Santu semper lo guia abo, lo guia ami na e bèrdat di Dios. Mi ke mi ke pasa over na e e dia di djarason, anto nos ke ban riba e e Spiritu Santu komo un un maestro, dus esun ku ta siña nos. Ta importante bisa pa mira kinanan ku e Spiritu Santu ta un instru nos mester òf no sòri ta bon ku nos por mira e Spiritu Santu komo un instrumènt dus komo un kos ku ta guia nos pa nos por alkansá. Na momento ku nos mira el asina nos ta mira ku e Spiritu Santu ta esun ku ta duna nos e Palabra di Dios atraves di kiko? Ki nos mester yera? Atraves di inspirashon i revelashon e ta duna nos e Palabra di Dios. I no solamente esei, sino e ta yuda nos na tin un komprondementu korekto dje Palabra di Dios. Ya, dos kos importante e maestro ta hasi. E maestro ta siña Nos ta kòrda ora nos a bai skol, kon jefrou a siña nos skibi lèter A ku lèter B ku lèter C. Es e maestro ta kue e pèn, e ta misa bo, bo tin ku bai ariba, traha un barika bin abou, bin bèk ariba, anto traha e rabu dje makaku. Dus, tanten e ta papia, e ta hinka den bo mente un pintura, anto e ta yuda bo asina i kobo i skibi. Pero ta e maestro ta guia bo den bo mente pa bo man por move. Anto tin kaminda, den mi kaso, e ta yega ku mi man tene, anto e ta pas'ele huntu ku mi asina aki, anto mi ta ku e letra A. Dus, e Spiritu Santu a bini mesun kos, el a duna nos e palabra, pero e t'ei tambe komo esun ku ta yuda nos komprondé e palabra. Awor, ta importante pa e komprondementu di e palabra. Wak ke ta bisa kinan. E Spiritu Santu ta un maestro ku ta deseá guia nos den un relashon di komprondementu mas profundo dje Palabra di Dios, pa nos por tin un mehor apresio pa e Palabra di Dios. E Spiritu Santu ta e mes a inspirá e Palabra. Ta e a pone e pensamentu divino den e mente humano den e Palabra ku nos por komprondé. Ken mas mehor kuné pa guia nos o pa komprondé lokual ku e hòmber santu a skibi den Beibel? I esei ta un otro trabou mas ku e ta hasi, es desir, di guia nos. Den e buki di lès, esnan ku tin e buki lès di maestro, si nan bai den e página diesinku, e ta bisa bon kla kinanan, Tin a lo ménos dos aspekto dje spiritu santu ku nos tin ku tene kuenta kuné. Unu, e ta guia nos na un komprondementu dje bèrdatnan di Beibel. I, di dos lugá, e ta guia nos pa un na e bèrdat di nos mes. Dos kos, mi ruman. Anto, esun di dos un kos mas e mas importante. E Spiritu Santu ta guia nos, e ta lead us na kiko? E ta lead us na e komprondementu dje doktrinanan, dje enseñansanan bíbliko. Pero no solamente e ta hiba nos enanan, pero e ta hasi algu magnífiko. E ta hiba nos na konosé nos mes. Pasobra mi ruman stimá, abo sa kon kabes duru nos por ta? Òf bo sa kon fásil mi por wòrdu gañá dor di un hende? Fásil mi por wòrdu hibá dor di pensamentu di otro hende? Abo sa, ami sa di mi. Pero e Spiritu Santu ta hiba ami mira, hiba abo mira unda nos debilidat ta. Anto atraves di guia mi na e punto ei, e ta trata na yuda mi pa mi no wòrdu entrampá dor dje enemigu. Dor ke sa ku nos ta ser humano, nos tin emoshon, nos tin sintimentu, e ta hiba nos komprondé ku nos rasonamentu mester basá riba bèrdat. Si den e kaso ei Eva a basa su rasonamentu riba solamente bèrdat, awe lo no tin piká. Anto e Spiritu Santu su trabou ta unu, hiba nos na komprondé, dos, hiba nos na konosé e bèrdat di nos mes. Kua bèrdat nos mes tin? Ku nos komo ser humano no por komprondé e Palabra di Dios sin e yudansa di Spiritu Santu. Ku abo i ami tin mester di dje pa nos por komprondé e bèrdatnan bíbliko. Ta p'esei, mi ruman stimá, un bia mas mi ke kòrda bo. Un bia mas mi ke mi ke hasi kla den bo mente ki importante ta pa tin un relashon ku Dios. Ki importante ta pa sabi ku Dios ta, unu, stima bo, dos, ke salba bo, tres, ta dispuesto pa guia bo. Ami ku bo solamente no mester hasi nos kurason duru, i manera e lès ta bisa, e Spiritu ta trese bida bèk atraves di e Palabra di Dios. Ora ku nos bai na e bèrdat, e bèrdat lo hasi nos liber i e bèrdat lo duna nos e bida, bida eterno manera nos ke. Ku Dios bendishoná bo rikamente.